Цул тӀаьхьа хьиджам ю. Хьиджамано марха дохадой, масалан. Хьиджам я мегий марха долуш. Ткъа хьиджамано марха дохадой, дегӀа тӀе я мегий, коьрта тӀе я мегий, масалан. Иза Ӏелимаш наха дийцина Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и гур хьалха вайн хаа дезаш дерг ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха а долуша хьиджама, шена хьиджам йина. Шена хьиджам йина. То есть Бухари чохь деана хьадис ду иза. Делан Элчано шена хьиджам яйтина, марха а долуш багахь. ТӀаккха цо вайна гойтуш дерг хӀун ду, и марха цо дохадеш ца хилар ду, Делан Элчано шена яйтина хилча. ТӀаккха, амма илла иза канат тудӀифу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха ша дина долу къамел ма дуй. Сабит аль-Бунани Анаса боху: «أكنتم تكرهون الحجامة للصائم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчан заманехь хьиджам яр муха дара боху, хоьттуш, Анасига хоьттуш ду иза. Ткъа цо боху: «لا, цхьа а галдаьлла хӀума дацара боху, цхьа а галдаьлла хӀума дацара, إلا من أجل الضعف». Амма и гӀийла волу саг вуй, цунна дика дацара иза. Цунна ма кхаба аьллера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа марха ду аьлла, марха ду аьлла, цхьа саги, вежа хилла-кх иза. Вежа хилла, и хьиджаман тӀехула. ТӀаккха цунах эцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма е аьлла иза. Ма е аьлла, оцу хьадисехь ма е алара, Ӏелимаш наха и саг цунна вон хилла дера, иза вежна дера, цу тӀе даьхьна иза. Цундела бусулба сага хьиджам ян йиш йолуш ву. Яйта йиш йолуш ву, ян йиш йолуш ву, марха долуш цо марханна еш цхьа новкъарло яц, иза нежелательно хуьлу, иза нежелательно хуьлу, если и саг ша сий гӀийла валахь. То есть мархано иза гӀеллош я цӀий дӀадаьлча, без сознания вуш хуьлу-кх цхьаволу саг, тӀаккха без сознания вежча, цунна кхераме ду иза.